السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ به من شرور أنفسنا وشر سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال أيضا: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Al-Muhtaramun, para alim ulama, para asatiz, terkhusus, alhamdulillah, oleh rauh hadir seiring pemutiang kami, Ketua DPD Desa Selubung Rembiga, Bapak Muhammad Subur, kalih Ayahanda Masran Haris, kalih sanakda semeton tiang niki, Bapak Sri Gede, kalih Bapak Pengulu Kiai saq araq laiq melar. Mudah-mudahan kerauhan-kerauhan beliau, kerauhan tokoh agama, tokoh masyarakat niki, ya, terus ica barokah gebuk gempeng. Amin. Terutama sekali keluarga saq uiq gati niki, arti uiq niki mangkin kesiwaq malem oleq meninggalnya almarhum Muhir. Ya, sebapan niki rahmat ya curahan siq Allah Ta'ala leq taoq niki. Segala napi ruan karya, napi ruan infak, sedekah, zikir, tahlil niki oleq malem pertama, sengker malem semangkinan niki mudah-mudahan saq terimaq leq arepan Allah Ta'ala jari amal jariah terkhusus ojok almarhum ojok niki Bapak Muhir. Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. Para pengelingsir, jamaah bini, jamaah laki, terkhusus keluarga saq araq laiq Repok Batu aran niki. Nggih. Repok Batu. Pujut. Nah, tentu sekali, dawek sami-sami bersyukur leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq paicayan tiang pelungguh sami kesehatan, kesempatan, sehingga ente baut sareng sami laksana karyan mulai oleq maratur saq baluq malem pertama sengker malem kesiwaq. Tawassul doa ojok almarhum. Dait endah niki ojok tiang pelungguh sami, terkhusus keluarga niki. Mudah-mudahan segala ruan amal jariah dari sekali terima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami niki saq milu rauh ngiring tulung bantu niki oleq malem pertama sengker malem kesiwaq niki masih mudah-mudahan tican sehat walafiat oleh ridanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawek ente saq ngiring sareng sami bau rauh hadir leq taoq niki, Sareng sami paosin kalimat tasyakur dengan ucapan alhamdulillah wa syukrillah, alhamdulillahi ala nikmatil iman wal Islam. Endah nentenan kebae niki ya lupaq berselawat di arepan raga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran lemaq leq akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggaq-enggaq saq ndeq yaq tesesali taoq saq irup selawat. Walaupun saq meliaran nyembih niki araqan pesta, araqan perkumpulan, napi juaq aran niki laguq ndeq naraq selawat leq taoq takaq senoqn yaq jari penyeselan leq arepan Allah Ta'ala, kecuali taoq saq araq tepaosin selawat. Daweg sareng sami berselawat isiq selawat Badar. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan selawat niki keterima di hadapan Allah Ta'ala, masih yaq romboq syafaah, yaq romboq kebaikan pahala kulit oleh almarhum saq sampun bilin tiang bersami siwaq malem semangkinan niki. Amin ya rabbal alamin. Inggih para jamaah, mudah-mudahan selapuq niki pulih rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama niki sebagai pengkiling, sebagai peringatan. Lantaran peringatan niki santer isiq tanjuran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa zakkir," manikun. Adeq saling peringet. Jari syarat saling peringet niki ndeq napa harus lueq dengan. Beratus-ratus, beribu-ribu melinggih leq taoq nakaq niki. Sehingga kacat dua doang, ane ente kanca senina semaman te. Lupaq senina tingetan siq semaman. Lupaq semaman tu tingetan siq senina. Nah, lebih-lebih kematian niki merupakan peringatan masih. Lamun semangkinan niki tiang pelungguh sami niki menyiwaq ataupun rayaan malem saq kesiwaq oleh almarhum semeton amaq niki Muhir, sopoq waktu ite penyiwaq masih. Cuma begentian niki model. Araq saq aruan, araq saq murian. Nah, mudah-mudahan tiang jaq murian nggih. Laguq antare muri julu niki jaq kade pade doang, et dait doang, et tempuh doang saq teparan aran mate, saq teparan aran tepenelung, tepenmituq, ndeq naraq tadah tiang ngelaq. Nah, timaq tebalik, timaq teberayan, belum tentu temaq merariq. Contoh maraq almarhum niki, araq doang taoqn tait-tait bande jangan lain saq bajang, yakin ta. Laguq ndeq naraq jodoh, pun ninggal dalam keadaan ndeq nuah bejangkep, ndeq nuah merariq. Berusaha niki, anyam manuk, dagang manuk, belum tentu tebati. Ini tebangkrut kadang-kadang. Nah, laguq lamun tuah hirup, kullu nafsin dzaiqatul maut. Lamun tuah hirup, pasti tiaq tempuh saq teparan aran mati. Mati niki jaq ndeq naraq langan te mengelak. Beda maraq entan dengan saq balik beraya. Belum tentu merariq, maraq isiq saq baruq, kadang-kadang ini merariq. Ataupun maraq dengan berusaha, belum tentu nebati, kadang-kadang ini bangkrut. Dengan nyalon, kadang belum, ini kadang-kadang ini gagal. Nah, laguq lamun tiru pade niki, dzaiqatul maut, pasti tiaq betempuh saq teparan aran mati. Nah, cuma manusia niki berbeda kematian kance makhluk-makhluk saq lain. Dua makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teparan aran jin dait manusia niki jaq araq yaq pertanggungjawaban kehidupan leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sampi mate, ndeq naraq Mungkar wa Nakir sampi. Manuk mate sebare-bare, ndeq paye, keluarge saq ariq melar niki yaq susah. Pengumuman leq masjid ndeq paye yaq ngituq, apa, ngituq. Nyiwaq ndeq paye, mate mu mate, wah. Nah, lamun manusia niki maraq atur saq baruq. Segala ruan ahwal, segala ruan pegawean, yaq pertanggungjawaban leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unin te pertanggungjawaban. Penyerioq te pertanggungjawaban, penengah te pertanggungjawaban. Iman ait niki seluruh ni bertanggung jawab di arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jelas manik Allah Ta'ala dalam surat Yasin. Bilang Jumat, kebaca Yasin. Lalu kadang-kadang lupa te tujuan, maksud oleh Yasin saq mut baca. Di dalam surat Yasin niki keluean saq peringatan-peringatan mengenai kematian, mengenai akhirat, mengenai pertanggungjawaban di arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun laiq melar, leq menyium, lamun araq dengan saling gugat, perkara bangket, perkara tanaq, ataupun apa juaq niki jenis saq perkaraan, pasti nempuh kadus. Pengulu kiai ataupun saksi-saksi saq, sai saq ngenaon, sai saq ketaon tentang barang saq teperkaraan niki. Nah, lamun leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq paye lemaq niki dalem akhirat, empoh kadus, empoh pengulu kiai dengan saq ketaon, kembeqn? Lantaran leq diriq niki yaq taoq segale sesuatu saq mut gawe. Biwih tebiwih tengeraos, biwih tiaq pertanggungjawaban raos leq arepan Allah Ta'ala. Mata-mata kita gitaq, mata niki yaq pertanggungjawaban apa saq muserminan apa saq gitaq leq arepan Allah Ta'ala. Nah, sehingga para jamaah, muq aran biwih niki lueq antan ajaq kadang biwih. Lebih-lebih mangkin siq HP. "Assalamualaikum, Bapak Muhammad Subur, mbe taoq isiq?" Ni bale taoq lu, udah bale balu kadang-kadang taoq. Ha, yang jaq laeq, mungkin jangka. Niki gara-gara biwih niki. Ya, wana niki leq arepan Allah Ta'ala ndeq tesaduq lemaq biwih, Amaq Mansur. Ndeq tesaduq. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Waktu niki yaq tekunci biwih-biwih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq biwih ndeq tebeng ngeraos. Kembeqn? Lantaran leq dunie biwih niki girang laloq nah, ajaq alias lekaq. Itu balu taoq bejanji. Bareh hari, side ni kebeng. Bareh kamu ni onin. Sekeq-sekeq dan wah. Tunaian janji, ndeq no isiq janji. Siq ajaq saq teparan aran biwih. Yona niki baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Salamatul insan min hifzil lisan." Manusia niki yaq selamet lamun tao jagaq biwih, lamun tao jagaq ucapan. Nah, jadi cerita baruq bahwa setiap tiang pelungguh sami niki berbeda kematian dengan makhluk-makhluk Allah Ta'ala saq lain. Jin dait manusia jaq yaq pertanggungjawaban seluruh napi saq mun ucap, napi saq mun gawe. Mu paling lueq niki manusia salaq gara-gara salaq unin tesangkep, tejagur. Apa salaq sangkep isiq Ustaz Jumawa? Mun saq sangkep, masalah sangkep, kance sangkep, laguq biwih salaq unin, mate tebak. Gara-gara biwih. Nah, wana niki maraq atur saq baruq. Lemaq leq arepan Allah Ta'ala, sungap biwih tiang pelungguh sami niki ndeq tebeng ngeraos. Saq jari pengajaran leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq adalah, "Wa tukallimuna aidihim," iman jaq ngeraos. Nah, kembeqn? Lantaran biwih jaq oleq dunie, oleq ndeq sadu. Nah, pituq janji lamun payu sepeleng. Nah, apalagi janji saq lueqan. Nah, ya wana niki, nah, ternyata lamun ndeq bait niki secara dokter, secara medis, lamun araq dengan temateq, secara forensik jago nin paran, Bapak Muhammad Subur doang saq ketaon. Tepetan awak niki, selidik kan. Teboyaq isiq alat. Nah, jari masing-masing oleq tiang pelungguh sami niki, ya bedoe sidik jari yo nin teparan. Ane tejok Malaysia laeq, tejok Malaysia masih nonos cap jempol niki. Jari ayat niki ternyata lamun tiaq bait secara pikir, ndeq leq akhirat doang taoq neq tao jari saksi, Lain dunia doang wah taq tao ngeraos isiq teknologi. Tiang dit Pak Kiai Pengulu niki lahir wah nanoq tang. Dit ndeq pada cap jempol niki kance selapuq manusia saq seluruh dunia. Nah, cocok lemaq ime niki yaq jari pengacara leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ono si mania tebungkak enton. Jago reni ono. Ketaon doang niki isiq alat saq canggih niki. Otopsi jago nin teparan. Nah, otopsi. Nah, sehingga leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ngeraos lemaq adalah wa tukallimuna aidihim, ime yaq ngeraos jari pengacara ojok seluruh pegawean. Lamun pegadingan ime niki siq besedekah, ngeraos ime piran to menyiuh ya taq besedekah untuk pedaran 100.000 nyangke lalo membangun madrasah misal. Nah, ime ni siq lalo ziarah lantaran ngoneq dia bekewaq. Ngeraos ime leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dait pecokoran ataupun naen tiang pelungguh sami yaq jari saksi leq arepan Allah Ta'ala atas apa saq mut gawe. Lamun solah mut gawe, solah tane saksian siq nae ataupun cokor te. Lamun lengeq mut gawe, lengeq yaq jari penyaksian leq arepan Allah Ta'ala. Nah, sangkan ndeq perlu lilaq dengan laloq, sebener diri tebet lilaq. Lamun ane lueqan dengan ndeq lilaq adiq en. Cocok lamun besiaq dengan tie jaq ndeq lilaq adiq tie. Mun ndeq pola lilaq adiq jaq ndeq demen tie uni. Kemben lantaran lamun tuah tao lilaq adiq niki ndeq masalah kance dengan lain. Silaq baruq te mali niki mut lilaq adiq to lemaq. Ime yaq ngeraos ndeq bani yaq demak tadi samping dengan. Setelah baca tu niki nak masuk. Mbah kali menghayal, tolong antap mati. Semayaq tolong antap pun doa jok munyi. Laq bagi. Nah, jari diri tejuluq niki. Kembeq nie taoq saq yaq jari kancan te menghadap jok Allah Ta'ala, dait ie yaq pertanggungan seluruh pegawean lemaq leq arepan Allah Ta'ala, leq diri tetaoq niki para jamaah. Ime tiaq ngeraos, naen tiaq jari saksi. Nah, mu pedaran, pedaran Munir niki wah engkah tao beramal. Saq piran kuat sembahyang, lantaran wah taq mate ninggal dunia engkah tao sembahyang. Zikir engkah tao. Jelas, maraq ngendikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu." Lamun mate manusia, putus seluruh amal. Kemben, wah engkah tao beramal. Sengaq no mate. Berembe-rembe kesolah biwih, ceket ngeraos paseh, laguq mun mate jaq tedoq biwih. Berembe-rembe kekenceng iman, nambah oleq kelemaq sengker galing, laguq lamun mate jaq keringkiq nguit-nguit ndeq tao nguit. Apalagi ndeq tao gawe amal-amal saq lain, sehingga inqata'a amal, putus seluruh amal, seluruh pegawean. Illa min salasin, isiq Nabi saq biasa sampean niki tang guru, laguq maraq saq baruq sebagai peringet. Sarang peringet niki wah araq laguq kadang-kadang lupaq. Kecuali telu saq ndeq putus. Saq pertama, sadaqatun jariyah. Sedekah jariyah. Lebih-lebih pedaran niki. Ndeq naraq bija jarin kan, ndeq araq anak jarin, ndeq nuah bejangkep, ndeq nuah merariq. Mudah-mudahan nyangke saq irup laeq ataupun piran nyangke saq ndeqman ninggal dunia, sampun niki beramal jariah, pembangunan masjid saq araq leq Melar, milu nyugulan, ketika sembahyang berjamaah dengan leq Masjid Melar, terus ngalir paharan ojok almarhum Muhir. Milun kerisaq reban, kelabah, kerisaq langan. Nah, selama telangan-langan saq mun kerisaq, niki kan solah ruan rabat niki, wan doang milu betoro yang pedaran. Selama teliwat, dendeq leq manusia basong dan liwat, yaq ngaril paharan ojok tolai almar. Muite kepelit-pelit, separuh dia beli amplop, naro, no. Dia doang pada langan boyaq tengko ngonin. Dihempas ngonin. Bait tengke dengan sekediq enten. Mudah pendak ni rebaq to pelepen mesaq. Tabas. Malu di kembeq galuh ade saq molah dengan lalu ngawis kan. Kebeli mut pahala isiq langan niki para jamaah. Nah, jari sedekah jariah saq sampun karyan, saq sampun gawe isiq pedaran niki ngalir walaupun saq sampun ninggal dunia. Au ilmun yantafa'u bih, ataupun ilmu saq bermanfaat, ataupun ilmu saq termanfaatan. Sampun laeq ngaji di guru Miah, misal, bedaran, araq jaq, ya, Keluarga di guru, guru abah. Sifat 20 munajah, bain. Sengkeren tahu sifat 20 bain, guru masih aja bain. Wujud araq Allah Taala, mustahil yang diaraq, apa siq tando, mungkin baru alam. Yang tak nasur, aja bain sifat 20. Uleq ngaji apa saq sampean, leq menyuh, pekat, tempas, sampean. Hingga tan aja bain separuh. Sakitnya tuh di sini. Oh, ni, nah. Ngecop, bain masing-masing gocet. Demen jelo Jumat nangis selalu tebelian kaset Cilokaq. Nah, lamun tajah-tajah penyanyi, saq ndeq keluar uang, jaq ndeq naraq tame ojok kubur tutuq. Nah, laguq lamun tajah ngaji, bae balok, walaupun saq bismillah mun tajah, sebab tiang pelungguh sami niki ajah. Insya Allah, niki yaq jari amal saq ndeq putus, walaupun saq sampun ninggal dunia. Niki araq kisah jamaah nggih, siq penting, siq beleq istifadah manfaat dengan tuntut ilmu, apalagi ngajahan, ataupun dengan saq bantu dengan tuntut ilmu. Niki terjadi keajaiban niki ndeq ngoneq laloq. Niki termasuk baru-baru lah, ndeq ratusan tahun saq wah liwat. Terjadi niki laiq negara Arab, Damaskus. Araq tukang kali kubur. Tukang kali kubur. Tukang kali kubur niki maraq biasa aran tukang kali kubur. Ndeq maraq leq Melar. Lamun leq Melar niki selapuq jari tukang kali kubur. Dia menah temuman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, temakaman leq Ikram. Bi sugun dengan juk sekop tambah linggis. Lamun leq Arab niki jaq khusus tukang kali kubur. Ha, aran jaq Arab dengan. Maka tukang kali kubur niki sopoq waktu dateng dengan nine. Maka kan araq keluarga mate, maraq biasa, ito kaliat kubur. Wau isi. Jauq linggis, jauq tambah sekop. Dateng kubur to saq ngali, dia menah jari kubur ndait liang lahat, dateng tejauq jenazah. Alias mayit niki laguq. Ndeq mpuq ileq laloq dengan talet teh. Paling kenceng 10 ataupun 15. Mudemen saq yaq lebok, kebetulan nie dah jadi tukang lebok. Tiba-tiba kubur niki berubah enten tican, serioq, seremine. Keajaiban oleh Allah Taala, galuh jari taman-taman saq santer solah. Kebun-kebun saq santer solah ijo menah tandur. Dateng dua dengan tunggang jaran berpakaian putih. Langsung demake mayit saq baruq tejauq mulas telang. Muni paleng langsung tukang kali kubur di tukang lebok niki, mbe jari tukang kali kubur sekali tukang lebok. Tejauq ojok atas kubur. Teketis-ketis semua nemu. Deme sadar-sadar teketuan becerita. Angke paling becerita meni-meni pengengaq, meni-meni pendait, meni-meni saq muq saksian keajaiban none. Singkat cerita uleq. Ndeq ngoneq laeq niki para jamaah malik dateng dengan nine saq piran undang niki. Malik makakan kali aku kubur ni. Tetu lampaq. Ojok taoq saq pade. Deme nah kali kubur, menia malik jadi tukang lebok. Deme niaq lebok ke niki mayit saq baruq niki. Pade pengengaq di saq pertame piran. Ndeq kubur laguq kebun taman, raudatun mir riyadil jannah ataupun mir riyadil jinan. Taman-taman jarin. Solah. Galuh ruan buah-buahan, ruan kokoh, ruan aiq, ruan kedit kemanukan. Sekira leq kecian jaq badeng ke bau sembayangan. Bapak Muhammad Subur. Kecian cerucuk kai solah. Saran taman ataupun kebun-kebunan. Nah, laguq ndeq paling mangkin jaq. Sengaq araq pengalaman saq piran. Mudemen wah selesai. Maraq si saq baruq pade pengalaman, pade penyeremin, pade enten serioq dateng dengan tunggang jaran tedebat mayit saq baruq tejauq mbeh kiri tejauq, Allahu a'lam. Demen wah selesai siq kuburan dengan uleq jauq bale nie jaq mempaleq dengan nine seundangne. Kali kubur saq baruq. Assalamualaikum, Inaq. Waalaikumsalam, Tati. Araq ape? Ndot julu. Dua kali ne undang ke betalet. Dua kali ne undang kali kubur ditakung ngelebok. Pade doang pendait saq pertame meni-meni ruan. Mengkengaq, kengoneq jari tukang kali kubur tumben saq meni laloq ruan tek nyetaq. Keajaiban. Ndeq kuah ndait kengoneq seumur-umur jari tukang kali kubur. Musai senung dit ape amal nape mung gaweq sewaktu nirup. Ya ni beketuan. Oh, meni Tati. Kedua nenuq nanak kemati. Saq pertame mate jangke laloq tuntut ilmu. Ha. Amun niki biasa ngaji mondok ojok Ranggang, enggak untung tiang pelusan. Anin ninggal dunia bijat niki dalam keadaan tuntut ilmu, ia wan tani tebiang insya Allah Taala. Ha, likulli syai'in tariqah, isiq Nabi. Setiap taoq bedoe langan. Anin tejok Melar, araq langan jok Melar, anin tejok Menyiuh, araq langan jok Menyiuh. Wa tariqul jannah al ilmu. Langan saq paling rapet jok surga, tuntut ilmu. Nah, laguq saran tuntut ilmu barang solah, niki ruwet kancan niki. Mangkin anin araq joget niki. Niki tetu keni kade. Mun araq joget. Ini padet tuan ni, ndeq araq langan ndeq tokol. Nah, lamun langan jok neraka, jangan lueq dengan rebut-rebut. Sengaq sesuai dait nafsu. Nah, laguq lamun langan jok surga, jaq maraq isi saq baruq. Saq ngantok-ngantok, saq bongkok-bongkok. Ayo, gancat niki. Nah, laguq niki hak niki para jamaah. Wa tariqul jannah al ilmu, langan saq paling rapet ojok surga Allah Taala. Lamun tengaji, lamun tuntut, ternyata saq baruq niki ndeqman telebok wah tegentiq liang lahat niki siq taman-taman surga, siq kebon-kebonan saq menuruan niki adalah kanak saq mate nyangke laloq tuntut ilmu. Adapun saq kedua, nah, tukang kali kubur nini nak saq baruq niki becerita, kakaqan. Ndeq lalo ngaji, ndeq lalo mondok, laguq lalo begawean. Lalo bau kayuq, mun juane kayuq nu nia siq mbe ariq. Ie ampun padan dan taufik siq Allah Taala, tepiaqan kubur jari taman-taman surga. Sangka alhamdulillah, maraq isiq saq baruq. Tiang leq Menyiuh untung, maraq Ayahanda Masran Haris, Bapak Muhammad Subur. Memang kah tao tuntut ilmu laguq mut piaqan, wadah, ie tao dengan tuntut ilmu. Nah, sangka nggih, mudah-mudahan aran jaq beliau niki ndeq naraq sebiniq pedaran kan. Ndeq naraq senina, ndeq naraq anak kan. Muaraq jaga pengareq-areq niki oleh almarhum. Dendeq pesiaq. Ane neq tebagi solah-solah, muhasil nenoq nadeq naraq doang yang tamaan pedaran ojok, mbe toq kanak ngaji, mbe toq dengan tuntut ilmu. Sengaq nian dait. Nah, kembeqn saq kedua niki saq ndeq putus walaupun ninggal dunia adalah au ilmu yantafa'u bih, ilmu saq bermanfaat. Ndeq nuah mondok, ndeq nuah ngaji laguq mauq bagian oleh harta benda niki bantu tulung taoq dengan saq tuntut ilmu. Mudahan saq pirengan niki Inaq Mansur niki. Inaq Mansur doang jari jamaah saq tetulit ngaji nggih. Mudah-mudahan tetep sehat. Mudi tereda endah selaki Bapak Mansur niki. Dait saq ketelu niki para jamaah saq ndeq putus walaupun saq sampun ninggal dunia oleh almarhum. Ataupun sai juaq saq ninggal dunia adalah au waladun soleh yad'u lah. Lamun bedoe bija jari, anak jari saq soleh, mun doaan dengan toaq. Sebagian ulama berpendapat, saq teparan aran bangkon niki ndeq napa dengan ndeq bedoe anak, isiq sebagian. Saq teparan aran dengan bangkon niki dengan saq ndeq naraq amal jariah, nggih teparan aran bangkon. 13 anak, masing-masing mauq pada sehektar-hektar. Laguq sekeq-sekeq anak ndaraq taat jok Allah Taala bangkon. Ndeq naraq anak kan, laguq maraq isiq saq baruq iniq mbiayaq dengan ngaji. Iniq mbiayaq kanak sekolah fisabilillah. Ha, anak semeton jaga, bain jaga, baloq jaga, niki ndeq bangkon. Kembeqn manfaat oleh anak saq baruq. Mun biayaq, mun nafkahan niki yaq ngalir pahala ojok para almarhum dan almarhumah. Taun niki berharap nggih, saq telu niki mudah-mudahan araq laiq almarhum Amaq Muhir. Nah, ye saq jari pertimbangan nggih keluarga leq deriki nggih. Ija keluarga, lebih-lebih beliau periak, ndeq naraq, ndeq noh merariq, maraq isiq saq baruq, ndeq naraq anak. Nah, lamun ndeq merariq, ndeq mungkin araq anak kan. Tentu sekali mun araq senina ndeq naraq anak mah jelas. Nah, laguq anak semeton jaga niki nggih, oleh semeton niki, ye saq perhatian, meratur saq baruq. Sedekahan sekali sejumat, ojok fakir miskin, anak yatim, ingetan leq pedaran Bapak Muhir ataupun Muhir. Nggih, para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Mu maraq atur saq baruq sebagai pengajian temasih, adeq lueq-lueq entat hikmah. Apa kenan hikmah? Jari hikmah niki wah mulai kurang. Wah mulai kadang-kadang jarang niki leq sopoq taoq, sopoq gubuk. Saq biasa dengan-dengan hikmah niki adalah dengan-dengan lingsir, dengan-dengan toaq laeq. Sengaq dengan toaq laeq niki pengalaman isiq umur beloan. Dait bahasa kasar wah lueqan telor sia kan. Ita baruq nempat 5-6 kintan jaga nia dengan 7 ton nyembe kan. Nah, ya pun lamun araq ahwal-ahwal niki perlu nda ketuanan, perlu bermusyawarah kance saq lingsir-lingsir, saq toaq-toaq leq gubuk. Andin tiaq roah bersedekah dan sebagainya, musyawarah, beketuan. Nah, apa saq terbaik, saq yaq kerean, saq yaq gawe. Nah, lantaran ya beda bajang. Niki araq sopoq cerita niki, sopoq kisah masih. Nah, ustad bajang dait ustad lingsir ataupun tuan guru bajang dait tuan guru lingsir. Sopoq jamaah niki siq semangat neq ngorban. Ngoneq nanya me sampi, atau meli sampi siq mokoh, banteng malik. Melalu beketuan jok tuan guru bajang. Ndeq dapet perendah tuan guru bajang niki. Et bercerita tentang hikmah niki. Adeq saq lueqan tet hikmah, ndeq taroq diq bajang. Side ndeq wah sekolah SD doang ndeq tutu ape ketaon uni kena dengan toaq. Padahal saq pesekolah sengker jari dokter, jari profesor kan dengan toaq. Ngawi sengker pokon bungkak sila tawisan. Laguq ndeq naraq jasan dengan toaq kadang-kadang siq kanyaq bajang. Ampura niki, mau bahasa Inggris to julu papuq kan. No, lo tong kena bahasa Inggris to julu papuq kan. Artin adeq teberadep ojok dengan toaq. Nah, jadi cerita ni, maka kan ni siq niat laloq hajat laloq neq ngorban. Melalu jok tuan guru bajang atau ustaz bajang atau kiai bajang lah. Memeni tadang kiai ek ngorban, kebeleq banteng karaq sekeq oni. Laguq kacang balu kanggo napa ndeq oni. Kacang balu, tebayaqan kitab kuning, kitab bayaq, kitab ijo, ndeq bau. Enggaq nengkah mbok tetunggang, sekeq sampi, sekeq banteng pitu. Ndeq naraq kitab tong kena kanggo balu oni. Mun ie berharap anu koteq laguq anak ke milu adeq saq bau balu oni. Timaq saq kocet laguq manusia tetep pitu oni. Kecewa neng kaya jamaah niki, jamaah. Akhir singkat cerita lalo jok tuan guru saq lingsiran. Kiai saq lingsiran. Hikmah niki jaq. Menunasan, kemudian taluk saq ngerbon ngoneq, kanyane banteng samping tiaq mu. Kebetulan ye naru nane hari raya Idul Adha. Kanggo kapan ndeq ya bekorban sekeq sampi kecek balu laguq neq kodeq sekeq baing gone. Ndeq iya idap ndeq milu. Oh bau nuni saq toaq anja. Kecemohan. Laguq neq kocet nin taun. Taik langsung juk sampi yun harus sepian bembeq sekeq jinjan-injan nun. Harus sebelian bembeq sekeq jari injan neq kocet dengan musida ya. Pira orang nyaprek tuh ni. Melengok-lengok mak kakak, wow, lamun belian bembeq ane tuh. Apa rada mujur ni? Aing pada kena ni kian ni ya isi nustat. Kanggo, nah laguq belian bembeq sekeq. Khusus saq kodeq atau sai-sai salah sekeq ni bahasa kan pada kena. Laguq saq bajang baruq niki taroq di bajang, taroq di pinter ceket. Ah, ndeq kanggo isi musa toaq jadi nganu. Ah, bau ni si. Bau kaca baluq laguq neq kodeq tian ndeq tao lah ngetai ke sampi ni lemaq ni. Dia ninjan-ninjan si bembeq sekeq ni kena. Oh iya, meno jauh ni. Ayo dua korban. Bayu pun gorok bembeq. Ini banteng sekeq, di bembeq sekeq, saq kocet. Karena saq kocet no, dia ninjan-ninjan dengan kena, kena, kena dah. Nah, jadi pengalaman dengan saq lingsir nggih. Jadi lamun tanding pendapat, tanding nasihat jok saq toaq-toaq niki, araq doang cerita, araq doang pengalaman tebeng nggih. Nah, ona niki antara saq lingsir dan saq bajang, dendeq terjadi perselisihan-perselisihan, adeq tao saling imbang rasa. Adeq tao saling tegur sapa, adeq tao saling nasihat, saling beng hikmah-hikmah. Nggih, para jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nah, jadi ndeq ngoneq laloq entan tiaq saling pengkiling, saling peringet. Nah, iya juluq nggih untuk malem saq siwaq niki, sengaq ndeq tezikir mangkin nggih, mudah-mudahan oleh malem pertama oleh meninggalnya almarhum semeton amaq papuq niki muhir, seluruh tahlilan-tahlilan, zikir, doa, infak, sedekah tiang pelungguh sami saq teperuntukkan untuk beliau, mudah-mudahan terima siq Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah endah keluarga nggih. anak semeton, pisaq jage semeton niki, semeton nine, semeton mame niki, mudah-mudahan nggih saq ikhlasan ruan dan saq tulak ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mulai sisa baruq niki sebagai pesen endah. Lamun araq entan saq kurang bagus, adat manusia niki sebagus-bagus araq doang to salaq. Araq manusia, lamun malaikat jaq ndeq araq to salaq. Solah, boleh melihat piaq Allah Ta'ala. Araq setimatan ndeq araq to salaq lamun malaikat. Nah, dait endah. Walaupun araq to salaq maraq sisa baruq niki, tentu sekali lueqan to neq kenaq. Nah, kenaq nikilah yaq teserminan, kenaq niki yaq cingakin, mudah-mudahan seluruh kesolahan, contoh-contoh saq menariq siq pedare niki, yaq bau contohi, yaq bau kepertahanan. Namun saq lengeq-lengeq jaq kali sekali, dendeq mbai yaq tungkit-tungkit nggih. Lantaran lamun tiaq gibah dengan mate, asyaddu min arba'ina zina, isi cerita alim ulama. Lebih beleq dosa tebanding siq dengan 40 kali bezina. Ha, lamun teraos-raos kelengeqan dengan mate. Lantaran ndeq naraq lain tanding ampun maaf, wah lain alam dengan beliau. Nah, warna niki kesolahan bait sebut, kesolahan bait tekanaq, bahasa lauq. Nah, mu kelengeqan-kelengeqan jaq, dendeq mbai yaq ungkap-ungkap, dendeq mbai yaq sebut-sebut. Baik, jadi sekali seluruh bacaan-bacaan, pengajian semangkin niki, infak sedekah seluruh niki, mudah-mudahan saq terima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bagian dari jariah saq yaq sampai ojok almarhum Pedare Muhir dait keluarga saq kebilin, mudah-mudahan kican tenang, tegenti siq Allah Ta'ala napi saq mun infak, napi saq mun korbanan, isi saq lebih solah. Ha, dait adeq bermanfaat untuk dunia dait akhirat. على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين التابعين إلى العلماء العاملين مخلصين له الدين. صلى الله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. وعلينا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجداتنا ولمشايخنا ولأستاذنا وأساتذتنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا لمن اجتمعنا لأجله وهو المرحوم Bapak Muhir. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين